el bruxismo. El bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ningún interés funcional. El estrés y la ansiedad son a menudo las causas más frecuentes. Se calcula que el 80% de la población ha tenido algún episodio bruxista a lo largo de su vida, incluyendo adultos, adolescentes y niños. Y es una conducta muy nociva para los dientes, el periodonto y los músculos de la boca. Existen dos tipos de movimientos bruxistas, el apretamiento y el rechinamiento, siendo este último el más dañino. La manifestación más común del bruxismo es el desgaste de los dientes. También podrá causar sensibilidad dental y fisuras, o incluso fracturas y desprendimientos de restauraciones. Además, puede producir la pérdida de anclaje de los dientes. El bruxismo produce un exceso de ejercicio que va a repercutir en los músculos masticatorios y en las articulaciones de la mandíbula, provocando dolor y chasquidos. Incluso puede aparecer dolor de oído, dolores de cabeza y otros problemas graves. El bruxismo puede ser diurno o nocturno, siendo este último el más frecuente y que a menudo pasa desapercibido. Para evitar los efectos del bruxismo, su odontólogo le prescribirá una férula de descarga, también llamada férula oclusal o férula de relajación. La férula es un aparato generalmente de resina transparente que se interpone entre los dientes. La férula mejorará la posición de la mandíbula, evitará el desgaste y las fracturas dentales y relajará los músculos masticatorios. También protegerá a las carillas, coronas y puentes. Sin duda, la férula es el tratamiento dental más conveniente ante el bruxismo, ya que ofrece excelentes resultados a medio y largo plazo.